Dia 24 di juni e ta e di dos klasifikatorio pa Best of the Best. Dus bo tin ku partisipá den dos òf tres kampionatonan aki pa bo por klasifiká pa bringa den Best of the Best. Best of the Best ta e e evento mas prestigioso ku nos tin ku ta bai bin paisnan di eksterior pa bringa den na Aruba. Anto e nos ta formando e mihónan di Aruba pa por enfrentá e team internashonal. Dus pa esei den ka nos pre eventonan nos tin referee internashonal ku ta bin for di Merka i nos tin tambe un representante di e sistema elektróniko. Aruba ta e promé pais na mundu ku a prueba e sistema elektróniko di kabes. Awoke nan ta focus riba e Generation 3 ku mi ta premirá ku e lo wòrdu estrená tambe den Best of the Best dia 7 di òktober. Kita hasi ta ku pa tur hende biaha bai for ta bira hopi difísil. Dus anos ta trese nan na Aruba pa engrandesé e taekwondo di Aruba pa asina ku tur hende ku na Aruba ta haña un taste, feeling di kiko tin e fonan ora ku nan bai. Dus si bo si bo wak bon na e ultimo kampionato ku a pasa nos a tin video replay, nos a tin refri di afó, tur kos a bai smooth smooth, e muchanan a gusta mas. Dus pa dia di San Juan, dia 24 di yüni, nos tin mas partisipante di di club di di Estrella y tambe di di Noord. Dus desde dia ey Estrella Taekwondo Center a crece grandisimo, tambe Noord Taekwondo Center a crece grandi cu nan ke participa y nan tambe ke ta parti di e evento aki cu ta e segundo clasificatorio pa Best of the Best. Un perdedor tambe tin su chance pa bringa den Best of the Best. Oh ya? Si, pasobra bo por perde via di strafpunten. Bo por pèrdè via ku e ta un tai, un empate. Pero, por ehèmpel, si nos wak e último kampionato ta tin e gai di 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 norte, el a hasi el a hasi tremendo kos. El a bin un gai mas grandi ku ne, pero el a duna e bataya. Así? Kon pa laga, el a wòrdu eskohé tambe. Anto ki ta pasa ku e dia 24 di yüni e James Song di Truscore, di sistema elektróniko, el a eskohé e tres bringadónan ku lo por gana pa bai bringa den Augustus na Miami. Dus awor ki Carlos ta biendo di True Score, e ta bai hasi mesun kos. Dus e mesun dia ei nos ta bai habri envelop pa wak si tur dos nòmber ta mesun kos òf si tin seis nòmber ora ta bai hinka den makuto anto e skohe un bringador ku ta bai representá Aruba den e True Score na Miami. Pasobra e ta True Score Series. Dus na Miami tin seriesnan i Best of Best ta e último series ku tin na Aruba. Actualmente nan ta train djalon djason djabièrnè ku tin bia ta train mainta tambe ku esunnan ku ku ta avansando i tambe komo lo bisa ku dia 24 di yüni durante e evento ei nos tin un technical commissie ku ta bai forma e teamnan pa Surinam otro aña. Dus e TK sinku ta bai biba bèk. Mescos den pasado cu Aruba tin e Copa gana Surinam, na Curaçao si nos a perde dos bia, pero e ta bay cuminsa bek otro aña na februari, anto nan ta cuminsa scout mucha pa prepara pa representa Aruba na februari otro aña. Bon, mi ta invita pueblo en general, bin invita bo miho scol of bo condicantenan, pasobra dia 24 bay ta candela den Centro Bayo Brasil, nos ta bay tin video replay, si, video replay ta hopi importante, pasobra si. Video replay? Video replay di e campeonato. Dikon? Free play ta wòrdu usa hopi mundialmente pasobra hopi bia ku coach ta duda ku e skòp pa kabes no a wòrdu duna òf e no a wòrdu mirá ke kone. Anto ora e ta pidi bo ta hisa bo karchi anto bo ta pidi video replay. Anto den video replay nan ta wak inberdaderamente si e skòp pa Ken ta hisa kabes. karchi? E coach. Ah, oké, oké. Ah, e coach, si, si. E coach. Tin bia e refri mes tambe ta hisa karchi. Dia 2 september ta e ultimo pa clasifica pa best of the best. Pero pa pa gana e pasashi pa e atleta representa Aruba hunto cu e team cu ta bayendo na augustus, dia 24 e ultimo. Ok, 24 di juni, djasabra awor. Tin tres nomber caba den e envelop, dus falta otro tresnan. Dus e idea ta pa pa wak si si James y Carlos ta bay escoge e mesun atleta. Esei ta e idea. E por tambe. E por. Pasobra James no sa ki casa bai skohe i casa no sa ki James a skohe. Pasobra tur e envelop di James a seya. Esei ta bai ta hopi interesante dia 24.